Guys, soalnya aku udah makan ayam goreng nih. Soalnya aku tadi udah mau habis, jadi ini aku nasinya udah mau habis. Udah habis sih sebenarnya. Ini aku nggak ayamnya dulu, aku udah nambah 3 kali. Aku kenyang banget nih, jadi makan ayamnya aja. Jadi nambah, jadi aku makannya sehari. Biasanya kalau lagi lapar banget makan 3 kali. Saya makan sekali, berarti caranya 4 kali, nanti malam 2 kali. Jadi malamnya 6 kali kita makan. Kalau banget. Ya, ini aku makan semuanya. Mamaku temen bisa tuh. Banget aku ya. Aku besok mau sekolah. Jadi kalian tunggu aja vlog aku mau masukin barang sekolah aku coba diri. Jadi aku di sekolah dulu. Adik aku yang batu gitu. Aku tembak lagi mandi, udah habisin dulu. Aku makan aku ayam atau enggak mie gitu. Aku nggak suka burger, aku kayaknya aja enggak ya, bersusah makannya. Aku nyulukin, aku pengen masuk ke barang-barang aku aja. Kalau enggak kalian nanti malam nggak tahu juga ini. Rumah kalian mendung nggak? Kalian mendung, like dan subscribe ya di sini ya. Aku mendung. Nanti nggak main. BTW sih, kalian suka kriuknya enggak? Kalau suka sama juga suka kriuk sama ayamnya. Enak banget. Enak. Enak banget. Kalian suka gak sama ayam? Tulis di komen ya. Kalau aku mah suka banget. Yaudah ya guys, bye bye. Tunggu vlog selanjutnya. Bye bye.